Aji sabse age ja kali pra Madras High Court khan pra CBI khan ke order dishe, CBI khan pra church ekta logote file case kuri kena investigate kuribi koi ase. Ki karne ase koile khobor hisab te tate CSITA mani Church of South India Trust Association khan pura tate South India te government laga mati in terms of crores rupees pura illegally bikhai dishe koi ase aro poisa khai dishe koi ase. Tai khan pura koi ase ki 31.10 acres of government land, mani government laga mati more than 31 acres tate inika bikhai dishe koi ase. Itu nishina CBI khan pra tate kunba private individuals, unnamed government officials aro koa nishina itu Church of South India khan logote case file kuri ase koishe. Aro itu tu ekdum dangor khobor ekta ulobale ase. Kile mani church khan inika crime te involve kura tu bishi bia ekta hobole ase. Itu karne itu sabse age apni khan ke janai di ase. Aro news tu inika ase ki ja kali Saturday, date 23 November te Nagaland laga Minister of Health and Family Welfare pura District Hospital Mon ke tai pura pura inspection kurishe koi ase, itu ke visit kurishe koi ase. Aro tai pura koishe ki tai pura itu district hospital visit kura tu khali ahi kena sa laga na hoi kena tai pura itu hospital te saman ki na punchi kena ase, ki ki banabo lage ase, itu bi sabole ahishe koi ase. Itu nishina tai pura koi ase, tai pura dekhibo pare ase ki tate saman khan hospital te ki ki laga laga bishi ase, aro doctors khan bi bishi bharabo lage ase, aro itu laga tu tai pura note down kuri loishe koi ase, aro develop kuribo karne tai pura sabo koi ase, aro itu tu ekdum bhal kam ekta kuri ase. Itu action tu kuribo na najane hoile bi khota tu inika madad kuribole laga koi dishe koi kena itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu inika ase ki Friday te NPCC mani Nagaland Pradesh Congress Committee khan pura authority khan ke request kuri ase, order kuri ase ki authority khan pura Adani logote case investigate kuribi koi ase. Kila mani recently USA government khan pura tai logote more than $200 million laga bribery case te pura book kuri kena ase. Aro itu more than 200 bribery tai khan ke bribe kuri kena in terms of $200 billion ke inika poisa profit khai kena ase koishe. To itu nishina khali USA te nohoi kena India te bi tai khan pura koi ase ki state te, example Chhattisgarh, Odisha, Tamil Nadu, Andhra Pradesh aro Jammu and Kashmir laga state te ite 4-5 years te inika 2020 pra loi kena 2024 itu sal tak ahishe koile around 200 nohole 2000 crores laga poisa bribery laga tu inika involve kuri kena ase koishe. Apni khan bhabi sabi, 2000 rupees, 2000 crores inika bribe kuri kena thaka tu kiman poisa khai kena thakibo profit. Aro tai khan pra koi ase ki inika kurile bi moi khan na Prime Minister Narendra Modi pra tai logote ekdum closely friends maintain kura tu aro tai ke inika protection dia nishina kura tu serum khabo lage koi ase. Aro Congress khan pra sida sidi koi dishe Rahul Gandhi bi ite Adani tu direct Prime Minister pra protection di ase koishe. Aro ite chance ahi ase foreign country USA khan pra inika case laga time te jaldi tai ke arrest kuribo lagibo koi kena koi thakishe. Aro itu tu sabse dangor khobor ekta ase. Aro itu nishina ite tak bi BJP khan tu ekui nakoi kena ase. Inika tai khan logote scam bishi ahile bi ulta kunba BJP khan pra media te koi ase. Kile Congress laga muk te Adani Ambani, Adani Ambani koi ase koi kena enika gal di thakishe aro hanshi thakishe, ultai enika kuri ase. Etu tu ekdum nohobo laga ase. BJP khan tu ekdum corrupted ekta hoi kena ase, poisa eman bishi khai kena. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro sabse breaking news tu enika ase ki aji Sunday te Pakistan laga government khan pra tai khan laga capital city aro dangor dangor city khan pura ke shut down kurishe koi ase, aro internet bi pura ke pura shut down kurishe, aro Twitter bi poila pra ban kura nishina continuously ban kuri dishe koi ase, aro WhatsApp bi ban kuri dishe koi ase. Aro koa nishina, aji tu pura shipping containers khan aro dangor dangor containers khan pra highway te pura rakhishe koi ase, aro pura state police aro central laga forces khan pura ke pura highway te deploy kuri kena rakhi ase koishe, aro tai khan pra public manu more than five jon inika gathering kuri kena thakishe koile, itu side phale pra maribo para laga, banduk cholabo para laga, aro lathi charge kura laga, nohole arrest kuribo para laga power bi police khan ke di kena ase koishe. Ki karne ase koile, aji ite former Prime Minister Imran Khan jail te thaki ase, tai laga supporters khan pra protest kuribole thakishe koi ase, aro itu karne inika protest na kura age te government khan pra inika action loishe koi ase, aro itu tu Pakistan te ekdum biya situation daily inika uthia laga moi khan dikhibo pare ase koi kena itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro moi hudai koi thake, Uttar Pradesh te bagala matha hoi thake koa nishina, ja kali bi Uttar Pradesh te police ekjon, apni khan itu photo sai lobi, itu maki pra tate Muslim laga maki ekjon logote banduk pra enika aim kuri kena wapas jabi koi kena gal dia laga to online te bishi viral hoi jaise. To itu laga tu kunba manu khan tu protest kuri ase, itu tu biya laga action ekta ase koise, hoile bi tate laga ruling party BJP khan pra itu police logote award dibole ase koise, aro khali tai nohoi kena itu police station laga police in charge aro itu district laga DM mani district magistrate aro itu district laga SSP itu tinjon ke tai khan pra award dibole ase koise. Enika bravely itu maki pra protesters khan ke enika kheta karne aro banduk enika professionally tai khan logote aim kuri kena guli ekta bi nachola karne. Hoile bi apni khan pra itu video saise koile Muslim maki olop olop hoi thakise, hoile bi tai khan pra koa hisab te tu itu Muslim maki khan pra ghor te pra na ulabi koile bi ulai kena phator pra tai khan ke mara shuru kurise koi ase. Hoile bi video te tu phator phela laga bi ekta bi na dekhe, manu bi bishi na thake, khali ekjon na duijon pra itu police logote charge kura tu dikhibo parise. To itu maki ekta duita itu bi ama bura hoise, tai khan pra enika protest kura karne pistol enika tai khan la matha te rakha tu reward pa tu ekdum alag kotha ase tate, hoile bi enika pura national headline banaise. Itu karne itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news te enika ase ki ja kali pra Manipur International Youth Center khan pra memorandum tu United Nations khan ke dishe, tai khan pra demand kuri ase. Recently, Kuki militants khan pra tate Meitei manu three jon ke morai dia laga tu case investigate kuri dibi koi kena aro punishment tu tate kun kun thakishe tai khan ke di dibi koi kena. Ki karne itu news janai di ase koile, Manipur te manu thik pra morishe, aro kobo koile Kuki manu bishi morishe. To ki karne enika Manipur International Youth Center khan tu enika khali Meitei manu mora laga hi thik pra concern ula ase najane, protest tak kurishe, ultimatum tak dishe, government, central government khan pra tai khan la case tu loi loi dishe, aro enika kurile bi aro bi United Nations tak jai ase, aro Kuki manu mora khan tu ki ase najane, hoile bi enika tate Meitei khan pra Manipur te ekdum enika bias laga kam kura tu bar bar enika notice kuribo pari ase. Itu karne itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Pakistan occupied Kashmir, itu Kashmir laga, Pakistan laga Kashmir laga Chief Minister pra ja kali pra tate moi khan police laga SP koa nishina MS Medical laga itu tai ke suspend kuri dishe, aro itu logote itu doctors khan bi bishi suspend kuri dishe koi ase. Itu milai kena three jon ke suspend kuri di kena ase koishe. Kila mani recently itu hospital te pra itu manu khan kidney bikha manu khan dialysis kura time te HIV AIDS enika spread kuri dishe koi ase, tai khan logote blood enika sapha na kuri kena dusra poila patients khan pra use kura laga same equipment na dhulai kena aro change na kuri kena use kuri kena enika kuri dishe koi ase. Etu karne koa nishina Chief Minister pra tate laga medical laga chief aro tate bishi doctors khan bi enika suspend kuri kena rakhi ase koishe. Aro etu tu ekdum biya khobor ekta ase, ekdum hobo laga ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dangor khobor tu enika ase ki ete Israel te, ete Hamas khan pra Israel laga manu khan kidnap kuri kena ja manu khan, etu laga ama baba khan, khandan khan tu dangor hope ekta Donald Trump logote rakhi ase koishe. Aro tai khan pra fully Donald Trump ke biswas kuri ase koishe. Tai pra ete Joe Biden pra bi bhal kam kuri kena Israel laga hostages kiman ase pura ke pura wapas anibo paribo koi kena biswas kuri ase koishe. Aro etu nishina ete Donald Trump pra bi koi ase ki tai pra chief negotiator kuri dibo koi ase etu Israel aro Hamas logote, aro tai pra bachai dibo koi ase, peace ani dibo koi ase. Aro etu tu Donald Trump pra tai laga office bi na loa age te manu khan tu enika tai ke biswas kura shuru hoishe, bohi kha manu khan tu pola shuru hoishe, enika USA ke threaten kura laga country khan tu tai khan la khota wapas loa shuru hoishe Donald Trump pra jita logo logo. Aro Donald Trump tu USA la election jitishe hoile bi tai pra officially president hobole tu khali January pra hi lobo para ase. Etu tu tai khan la rules ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki ja kali UK laga military khan pra koi ase ki tai khan pra unidentified drones etu UK laga military base tinta jaga te paishe koi ase. Etu unidentified drones tu tai khan pra enika tinta jaga te spot kurishe koi ase, aro etu bi tai khan laga military base te, aro etu bi airport nishina laga military khan ja laga. Etu tu ekdum dangor khobor ase, kila mani enika military base area te tu kite bi drone khan tu urabo naparibo, etu tu restricted area ase. Etu drone khan uthile bi etu commercial khan laga tu beep sound kuri kena wapas giribo, kila mani enika jammer tu rakhi thake automatically pura country te, India te bi enika thake. Hoile bi kinika etu drone khan tu tai khan la opor te enika jabo parise najane. Aro koa nishina etu tu unidentified drone ase koishe. Aro etu tu ekdum dangor concern ekta security karne ulai ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching my video till the end. Notun ase koile morom pra subscribe kori dibi. Etia tak bi sa ase koile moi la video tu share bi kori dibi, like bi kori dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase.